Sagang da Maira Paibi Singna Changsin Kiba Khongjang amaga mari leina Maira Paibi Ima Taranithoi gi mathakta FIR panbagi thawngado poirai apunba leimaron Maira Paibi Imfalis Palemna akanba maungda condemn torkle hiram masiga mari leina ngarang dongada da pangthokhiba paugi mifam amada Palemgi President Bimola Tamongjamna hai Irang asibu laksinaba India lengakna lamdam masida tharakliba Central Security Force sing asina laikagi community hall sing amasung mahaisang sing da laisinduna lamdam masigi nupi oibi kayagi mathakta karem kathai nabagi thabak chatharakliba asi akanba maungda condemn tawe maitai nupi gi fajakraba chatna kanglon sing asida Central Force personnel sing na karem kathai naduna singnarakpa asi laibaktibane Central Force sing asina michang mikhai naiba thabak kaya chathaduna lakle Security Force sing asina chatharakiba ka henba thawong singda sagangi Maira Paibi singna yaningdaba phongdok lubagi damak makhoigi mathakta FIR pansinba ase akanba mawongda condemn tawe FIR ase condition amata yaudana withdraw tawdrabade akanba mawongda khongjang changsilagani hainasu mahakna makha takhe